سامله خیلی خوش اومدی به پارت نهم بازی ووکانگ. بدون معطلی بریم اگه شروع بکنی سریعتر تو چی میگی کسافت. پارت قبلی که ما تا اینجا خودمون رو رسوندیم و با اون میمونه همشهریمون درگیر شدیم. این دفعه ببینیم قراره با چی درگیر بشیم. بله. دوباره باس. دو. Why so stubborn? Keep at it. You could melt into blood and pus. Darling, come on. It's perfectly cool in here. Join me inside. I've seen dance practice with you. Such humor, Admiral. Let go of your stubbornness and I could request Master to set you free. Then I'd be Baby. open to joining you. Oh, I don't deserve you. That old bastard has really made good use of Wukong's relic. Even you, celestial courtier, bend to his will. Yet my ears tell me that the destined one has stopped the money wheel. Pity. Reckon it won't be your master who unlocks these metals eventually. These gold symbols are made by our Grand Master. And you think a puny monkey can go beyond that? چی شد؟ نه. و لاک پشت گنده. You've roused Turtle, General. How could you know he's here below? Turtle? Snake? Who cares? I caught a whiff of monkey stench familiar enough for me to sound my welcome. Master valued your talents. He kept you alive beneath the pagoda for your own good. How ungrateful. Evidently, you just don't بیا deserve جلو. the ecstasy بیا of the جلو. New West. زیادی حرف میزنی عزیزم. بیا بیا. اوچ. اینم بگی. اینم بگی. اینم دوست دارم. اینم روش. اینم بگی. بلند شو بلند شو. بلند شو. ای گاه خوردم. یا خدا. آی. نزن کسا. نیام. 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 همین بود ای بابا ای بابا. زکی. نکن کسافت. اوه. نزن کسافت. برا بچ بیای وسط. بیا به یه درس دو. ها؟ برا بچ بچه چه باگی سمی؟ همشهریام کو؟
کسافت چه غلطی کردی؟ and shiver with کله سفید شدی. ولی تو فقط بیا پایین، من میدارم تو. کسافت. آی وحشی. یه لحظه. آره اینو بگی. مردم. ماجی باگ خورد. همشهری ها معلوم نی کدوم گوری رفتن منو تاریکی کردن. اشکال ندارم، دوباره میام سراغت. بیا بیا. اه پس گریس اینجاست. بیا جلو کسافت. died and come back. Your name. I choose What the death fuck? over your very life. And flush! آبروم رفاجی. Abandon your sense of justice and you اوکی پس تو اول کرمتو با اون رد و برقا میریزی. اوکی فهمی است. پس اول خودمون رد و برق خودمون رو فعال میکنیم. خب این که از این. الان میام سراغ اون. you وای want to بی save شرف. but who گو can خودم گو خودم گو خودم. جان شده. spin? یه لحظه با یه لحظه تو مثل آدم مامان. آی Tremors forge thunder. Classic spawn bolt. من حاجی نمیذار اصلا نفس بکشم. آخ And flush! بمی بردم بمی. بله منطقی که تبدیل به اجرا میشیم. امری دیگه ای نداریم. To your true self. کشف او یه زورت. بیا پایین. همیشه ریا جان مادرت این دفعه مثل آدم بیه بریزی سرش. حروم استغفر الله. او Tremors forge thunder. بابا بسته بگه جرا بابا. بابا نمیذاره این کثافت نمیذاره. او نه کثافت دیگه خیلی پرو شدی. Tremors forge thunder. Classic spawn bolt. بیا دیگه Stubborn as a stone. که رفت کلشو سفید کند. Now that my persuasion you'll go back to Pagoda and be
نیو نیو نیو. قبلش من این برات پر میکنم و یه همشهری جدید برات میارم. برو بزنش. اوچ. ایو بوینگ. خدا لعنت. من چرا خود نزدم؟ ای خدا ای خدا. Died and come back. You still know. با یه چوز رعدوبرق خون من نصف میکنه کسافت. بیا با این. داره این کسافتو. آخه تو هوا چی شد؟ این کسافت رفت کرمشو بریزه نه؟ بیا پایین! من داره اونو میزنن آجی. آجی علیگی شما دارید زور میزنی. مردن هم شهری هم مردن. خود کسافت رو بیایی بر. اینم بگی و اینم هست. آشه اینم مولک. گاخد گاخد. امر اینم میگه اینم روش. یه چیز دیگه. بینگ بانگ. کشترت کسافت. Monkeys are set in their ways. الان هیچ گوهی نمیتونی بکنی. Still though, you'll never crack the gold symbol. بله فرار میکنیم. کجا عزیز؟ لایک باشه. اینو بزن تو کلش.
او او دیگه کی این توه؟ بله تو میخوای منو پاره کنی؟ آشه واجب چخ رفتم وای اه؟ کوتوله What took you so long? Constipation? I was nearly cooked alive in there. Move it. دیگه دیگه Blasted eyesore. Wasn't even worth my second glance back in the court. That same look again. بله خب Furry coat and a مشکوکی pinched face. Luck's شانس all تنها you've got. چیزیه که داری Great, another mute. Whatever. Not dally. میمه Now آجی we'll هفت turn to نمیزنه I who shared a few tales. That yellowbrow is not like our foes. That old monkey from Mount Quagua asked me to back you up here to save you from his ugly tricks. He told me that once we gathered all 6 relics, we could bring Wukong back. Let's say I buy it for now. I'll go and catch up with him first. You take a look around. No more dawdling. My old friend! You must have had it rough all these years in this shithole! Rest easy! Once we're ashore, I'll take out رفیقت the یه لاک blasted پشت temples گنده for you and Brother Snake. Easy there! Easy! I hear you! Dead or alive, all suffer the same. You'd be better off staying a stone. Come on, cut the whips and vines, will you? You're too old for those. Yes, stop the sobbing. Stay here and wait. I'll check on your snake, pal. خب دیگه کم کم پارتو ببندیم مشکوک نگاه میکنین گراز اسمتو میذارم سامان سامان جان چطوری سام بیا با هم سفر شیم هم سفر خوبی میشی یا نه بیا زنقدش Show some respect to your elders. چی میگی بیا با هم دوست شیم بله Listen. باش کسافت خب بچه ها امیدوارم لذت برده باشید تا ویدیو بعدی خداحافظ